Evet, herkese merhaba. Bugün süper kahramanlara, küçük süper kahramanlara Legolarımızla tamir ede küçük bir çiftlik evi yapacağız. Çağrı, oyun oynamaya hazır mıyız? Evet, şirinleri de yapacağız. Hangi şirinler vardı bizde? Şirin babamız var. Bir tane de şirinemiz vardı sanki, değil mi? Evet sanki. Amerikamız da var. Kaptan Amerika, baksana, başka hangisi vardı? Bul bakayım. Dökmeden bulabileceğiz mi? Başka hangisi vardı babacığım? Traktörümüz var değil mi? Hayır. Lego Duplo'nun traktörü. Çinleyi burada. Şirine mi var bir de? Göster Şirine'yi. Evet, Şirine'miz var. Şirin Baba'da. Şirin Baba da var. Evet, evin ilk tuğlasını koydum. Hadi bunu çekiçle yapalım. Ben koyayım, sen çekiçle sağlamlaştır. O güzel bir çiftlik evi yapacağız. Hayvanlar da olacak mı çiftlik evinde? Olmayacak. Hayvanlar olmayacak mı? Çiftlik evinde yok. Hayvanlar. Şirinlerin çiftlik evinde Azman var ama, değil mi? Evet, o Gargamel'in o. Gargamel'in değil mi? Pardon. Şirinlerin çiftlik evinde değil. Doğru söylüyorsun. Evet, onlar onun düşmanları. Evet. Gargamel kötüydü değil mi? Şirinler en çok böğürtlen mi yiyor? Evet. Sen en çok neyi seviyorsun? Makarna. Makarna mı? Makarna. Şimdi bence... Elime vurdun. Şimdi doktor çantana getirip tamir edebilir misin parmağımı da? Evet. Veya öp de geçsin. Ha, Öpünce de geçiyor. Geçti. Teşekkür ederim. Çocuklar annesini babasını öpünce parmakları iyileşiyor değil mi? evet. Hayır ama bizde öyle oluyor. Sizde mi öyle oluyor? Ben seni öpünce geçiyor mu parmağın acısı? Bugün sen akülü arabadan düştün değil mi? Evet. Esra da düştü. Trafik kazası yaptık. Hey, hadi tuğlaları çakmaya devam et dostum. Çakmaya mı? Evet. Bak, şunları yapmadın, sağlamlaştır onları. Sağlam oldu mu usta? Şirineye vuracaktım gerçekten. Aman dikkat et, ağlar Şirine. Şaşırdı hemen. Kadınlara şiddet uygulanmamalı değil mi? Evet ama nereye? Değil mi? Efendim? Büyüklere evet. Hayır, hiçbir kadına şiddet uygulanmamalı. Sadece büyüklere değil. Onlara da. Onlar oyuncak, onlar da uygulamasan güzel olur. Çünkü şiddetin her türlü, hepsi kötüdür. Hadi çatıyı çaksana. Camı da tamir et tornavidayla. Tornavida hangisi? Hangisi tornavida? Evet. Şimdi onunla tamir et pencereyi. Traktörün burası kopmuş mu? Bu kim takacak? Usta, takar mısın? Çağrı usta iş başında. Takabildin mi Çağrı usta? Taktım. Taktım ben. Çok güzel bir ustasın sen, tebrik Bu ederim. çiftçinin. Hangi çiftçinin? Çiftçiyi de bulalım. Gerçekten Şirine'nin orada çiftçi olsun. Şirinlerin çiftçisi mi? Okey, olur. Anlaştık. Neden olmasın? Buradan böyle tek tek legoları bulmak çok zor. Bunu dökelim mi dostum? Hayır. Evet. Evet, bence de dökelim. Evet, legolarımızı döktük. Ve bir sürü lego ortaya çıktı. Şimdi rahat rahat ikinci katımızı yapabileceğiz değil mi? Evet, bir sürü kaplı ev yapacağız değil mi? Evet, ve çekişle onları sağlamlaştırıyoruz bak. Evet. Böyle hiç yıkılmayacak. Evet, çok sağlam olacak. Depremden
Depremden bile yıkılmayacak. Selden. Serden de. O zaman yaşasın. Çok sağlam bir ev yapıyoruz. Serden yıkılır yani. Yıkılmasın ama çok sağlam yapalım. Evet yıkılır. Yıkılmaz. Evet. Buraya da çatısını yapalım mı? Hayır. En üst katlı ev yapacağız. Merdiven nerede yapmalıyız? Bunun içinde mi? Merdiven mi? Neden? Aşağı inmeleri için. Nasıl yani? Baba şimdi... Hey, çatıları çaksana buraları. Ya baba dur bir saniye. Merdiven de yapacaktım. Tamam, merdiven yapacağız ya. Aşağı inmeleri için. Bir de. Doğru, özür dilerim. Ben nasıl düşünemedim ya. Nereyi sökelim? Burayı. Burayı sökelim. O araya da merdiven yapalım. Nasıl bir fikir? Evet. İyi. Peki bizim merdivenlerimiz nerede? Merdiven bulmamız lazım. Orada ben yapacağız. Peki merdiven neredeydi? Yoksa o astronot oyuncaklarının arasında mı kaldı? Hayır biz yaparız. Ben yaparım. Nasıl yapacaksın merdiveni? Ustayım. Ustasın, doğru. Sen başarabilirsin bence de. Ustalar her şeyi yapar. Her şey mi? Yemek yapmaz ama. Her şeyi tabii. Yemeği kim yapar? Yemek yapmaz. Yemeği kim yapar? Aşçılar. Aşçılar mı yapar? Sen aşçı olmak istiyor musun? Büyüyünce ben tamirci olacağım. Ne olacaksın? Tamirci. Tamirci mi olacaksın? Büyüyünce ama. Büyük bir usta olursun değil mi? Vallahi büyüyorum zaten. Ne iş yaparsan yap, işini güzel yap değil mi oğlum? Evet. Ne? Sanırım. Aklıma fikir geldi. Ne? Merdiveni neyle yapabilirsin biliyor musun? Neyle? Bununla yapabilirsin. Bak, merdiven. Olmaz mı? Öyle olmaz. Olmaz mı usta? Ben şimdi ayarlayacağım. Ayarlı usta. Çağrı usta. Çağrı usta, traktör kaza yapmış, tekeri fırladı. Nasıl tamir edeceksin bunu? Çekişle mi? Çekişsiz. Ters oldu galiba usta. Düz. Tekeri ters mi taktın ustam? Ustam, bunu buradaki gibi takman gerekmiyor mu? Nasıl? Evet. Bunun buradaki çıkmaz. Usta, onu çekişle yapsana. Çekişle böyle tak tak takacak. Yapabildin mi usta? Çekişle sağlam yap onu. Çıkmıyor bile. Oo, çok güzel. Bu da çıkmıyor. Çok güzel oldu. Anne. Bu ne? Örümcek adamın gemisi kaza yaptı. Iron Man örümcek adama gemi hediye etmiş. O gemide kaza yaptı. Gördün mü Çağrı Ya Usta? baba. Hepsini kırmış. Hepsini yanlış kırıyorsun. Ama sen tamir edebiliyorsun usta. Sen usta değil misin? Ustayım ama yorulmadım. Yorulan bir usta mısın? Aman tanrım. Bakalım yapabilecek mi Çağrı Usta? Oo, yapabildi. Peki ateş etme düğmesi çalışıyor mu usta? Bakayım. Evet. Ateş edelim. Çevir. Bana doğru ateş et. Bana doğru ateş et. Aşağıya değil. Bakalım. Çalışmıyor. Çalışmıyor mu? Aman tanrım. Au, elime battı. Bence çalışıyor. Wow. Asayıklarım nerede? Evet, kalabilir orada, sonra alırız. Kaybolur. Hadi al gel o zaman. Kalabilir mi?
la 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 la. Oraya gitmedi ki. La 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 la. Hey! Traktör kendi kendine nasıl gidiyorsun ya? Ben geleceğim. Ben sürerim seni. Bekle. Sen sığmadın buraya be. Bu küçük çiftçi nerede? Küçük çiftçinin orası galiba. Bu çiftçi. Hey Çağrı Usta, teşekkür ederim benim gemimi yaptığın için. Ben gidiyorum. Tamam. Görüşürüz amca adam. Görüşürüz Çağrı Usta. Acım de benim yanımda. Tamam, öperim. Çağrı Usta, sen örümcek adamı tanıyor musun? Evet. Aman tanrım. Çok ilginç. Onlar hangi ülkede? Amerika'da mıydı? Rusya'da mıydı? Amerika'da. Amerika'daydı değil mi? Evet. O zaman sen Amerika'ya gittin daha önce. Gittim. Güzel mi oralar? Hulk. Evet Çağrı Usta. Hulk mu? Hulk'u da mı tamir edeceksin? Hayır. Hulk. Efendim Çağrı. Senin evini yapmama yardım eder misin? Şirin'in evini yapmana yardım mı edeyim? Sen ustasın. Ben dünyayı koruyan bir süper kahramanım. Nasıl yardım Yoruldum edebilirim? ki. Yoruldum ben. Dur sana öpücük gücü vereyim. Bunu çıkaramadım. Bunu mu? Çıkarırım ya, ne var ki? Evet işte alabilirsin Çağrı Usta. Başka bir isteğin olursa seslenirsin, tamam mı? Iron Man'e veya bana. Görüşürüz. Tamam. Evet, evin son rütuşlarını yapalım mı? Evet. Merdiven yapmayacak mısın? Yapacağım. Nasıl yapacaksın? Buradan mı çıkacaklar? Olur. Üst katta bende. Aşağıya nasıl inecekler orada? Merdivenle. Merdivenle mi? Ama o merdiven yetişmez ki oradan. Nasıl yapmam? Şunu da yapsana Çağrı Usta. Bunu da İyi yapabilirsin peki. sanki. Bak buradan direkt merdiven olur. Hey, o yüksek olur öyle. Yüksek yapmayacağım. Nasıl yapacağım? Böyle. Gördün mü? Buradan kayarak mı inecek Şirin'e? Yuhu, çok eğlenceli. Evet. Bakalım. Uhu, kayarak iniyorlar. Şirin baba sen de gel. Çağrı Usta evimizi yapmış ve çok güzel. Çiftçi geliyor. Evet, geldim. Bak sandalye aldım ben de evimiz için. Nasıl koyalım Şirin'e? Evet, buraya koyabiliriz. Şirin baba çok güzel bir sandalye. Evet Şirin'e çok güzel bir sandalye. Başka sandalye var mı Çağrı Usta bize verebileceğin? Tabii. Çağrı Usta mükemmelsin. Bak Şirin'e bana da bir sandalye hediye etti Çağrı Usta. Başka bir şey de diyebilirim. Mesela Çağrı Usta. Evimizi koruyacak bir süper kahramana ihtiyacımız olabilir. Biraz sonra da çağırırım. Biraz sonra bak. Gargamel de mi? Evet. He. Hulk'u çağırsana. Türkiye'nin güçlüsü biraz sonra çağırır. Havuz da yaptım size. Şirin baba. Havuzda var çok eğlenceli. Atlıyorum. Onlardan birini çağıracağım. Çok eğlenceli. Çağırdım ben. Bakayım. Hulk. Hoş geldin Hulk. Gargamel gelirse onu sakın ve sakın bize yaklaştırma, olur mu? Onun bir kedisi var Azman. Ona da çok dikkat et. Çok hızlı koşar. Senin kadar değil ama o da çok hızlıdır. Ama ben onu yumruksa bile yakalarım. Yakalayabilir misin? Evet. Uzağa atlayabiliyorum ben. Hadi canım, o kadar uzağa atlayabiliyor musun? Evet.
Oo. Gargamel'i mi bulmaya çalışıyor? Hayır. Burada Gargamel'in kedisi Azman'ımız vardı. Nerede acaba? Küçük tatlı minnak bir kedimiz vardı bizim burada. Kedimizi bulduk evet. Azman. Azman. Hulk yakaladı. Şimdi onu eğit ve iyi bir kedi olmasını öğret ama. Bak. İyi bir kedi ortalar mı? Yoksa seni öperim ve uzaklaştırırım buradan. Evet. Öptü bir de uzaklaştı.